É si pesoal, N ten ki para di sigi Rods Wires mo senpri ki mau es story N ta atxa un polémika. Y polémika oji ta envolvi se parsera prifiridu Neyna. Mata girl, mata gyal. Ok, nu ben panha-l li. Rods fla si, Mudjer ora ki parse ta rabola na klipi matagal, mudjer nhos meste prende da nhos kabesa valor. Mudjer ora ki parse ta rabola na klipi di otu algen, divas. Ok, dja intendi kuzê ki kis fla li sin. I dipôs ta parse kel-li, N ka sa pui son, é klaru. Rods, el ta fla si. Ou é, ou é dança? Oh, damn, nigga. Mi é kazadu, eu xa noia. Parem com isso. Pausa. Ami kel parti li na clipe N ka odja. Nhos edita clipe ku medu? Hahaha, el kel grasa. Ben na matagal nu poi banda toka. Nu bai li nu odja kuze mas kes teni. Ok, ten áudio. Na di otu própi, sta bai sta brinkadeira, sta ba ku brudu ku tudu, si ntende? So ki na di otus ka ta tene kel mesmu pulemi ki nos ta ten pamodi nos é viral. Nton kualker kuza dja ta povu sta bai sta ta manda munti boka ta kikikê, si ntende? Ka minis ka ten psikolójiku ki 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 nu ten, si ntende? É nos sima kel arti, si ntende? Bo ka sta fika mo feruja na klipi tanbe. Bai ku bai pa fika mo mola pa da xapa kenti pa kuza fika bunitu pa odjadu, si ntende? É kila. Fu rapara na kes otu klipi ki mininas ta parse la, es ta bai ma es ta brinkadeira, es ta xabi. Ka ta kritikadu kuma li nos senpri ta kritikadu pamodi nos tanbe é xapa kenti, nos nu ten mídia, nu ten gentis ki sta la, si ta intende, ka ta kre odja kuza bunitu, ma é xatu ke parti la, ta tenta limita-u arti, si ta intende. Nu ka pode limita arti vizionáriu na nos merkadu, babies do. Ta tenta limita-u arti. Pur isu mi fun di nhunha ku nega Neide ku Bebela Doxi, mi sta pita xapa kenti. Mi ka ta fika un feruja na klipi no, klipi mi ka foi ben fazedu. Sinte sta liga ken sa kritikau bo kadera di bo i beleza di bo, bo ta expoi un di un kre. Sinte tudu algen ka ten mesmu psikolojiko nen mesmu menti ma arte bo foi ben fazedu. Sim, bo foi ben fazedu. Família, nhos ki sa ta djobe ko pa kume un bon txepi djeni na Lisboa, nhos pa. Ya Rods Wiris influencer, ya Rods Wiris influencer, ok, ok. Bon, nu ben li na Instagram inda, nu ben li na pájina di Nhunha, ki é un atris. Bon, na verdadi nu ben pa videoclip di Neyna primeru. Nu ben odja-l, nu ben odja-l, nu ta na-l tudu na silénsiu i nu ta da nos opinion, ok? Pamodi ten serteza, di, di serteza ten direitus di autor aki nessa porra. JP, abo ki sa ta fika na ses rostu. Sai monenge. Fika li na kantu li. Yo, pa li, so pa un omi fixi. N sai ma nhos ta kre odja. Ah, ah. Toma. Toma. Oh, videoclip txon, toma, toma. Mangueira, xaguada, kadeirada. Perna abertu, fora di anglu di kamera. Videoclip stilu Anitta. Ya, ya, ya. Anglus, trukis di kamera ki fazedu. Ya. Un kuza adultu. Nhunha. A menina mais crazy dos videoclips. Ok, ok. Sa ta fladu go ma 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 odjadu na clipe kuzas ki ka sa odjadu na vídeo di kes algen ki partisipa kuzas ki ka sa parse li. Neina. Oh, xe! Hum, ok. Yeah, é tem um, é tem um conotação, conotação sexual sim. Ok? Nu ben li na Nhunha go, nu ben odja alguns outros pontos. E pessoal, nu ta txiga na, na tema ki nu ten ki txiga já já, ok? É um fio dental ki sta lá, é um fio dental ki sta lá. Sa ta parse xis kuza, sa parse prática, é pode fla explícito, você entende? Um videoclipe inclusivo, es pui um membro de LGBT lá. Se N solta nhas vídeos e fotos, ta ten apagão. Ou asendimentu. Fotos, ok, algen sta fal pe solta vídeo. Nu ben pa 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 pontu sertu li sin. Eh, diskulpa eh, nhunha. É, é dedu ki bai. N da un dedada asidental la sin. Pa kuza ki mi N sa ta intendi. é ki algen sa ta da kes fala li ma tipo, mo na kazu na pontu di Rods li, si é el ki faze tudu algen ta kritika, ma si é kuzas di videoclip di di algen, otu algen, o nes kazu Neyna, ma algen ta fla divas, bo é forti, bo ki ta manda, i na di sel, ah bu ka sa ta valoriza bu kabesa i tal. Bon, li sin, artista ta entra nun dilema. Pa N faze arti, ku dor o ku tudu, pa N mostra kel kuza sima otus artistas internasional i grandi, divas di múzika i di entretenimentu ta faze, pa N faze na kel nível la ou pa N faze nun nível ki ta agrada un minoria riku i ki ten puder di patrosina-m ou ki ten puder di diruba-m ou ki ten puder di ka dexa-m kanta. di ka dexa-m partisipa di shows ô ki ten puder di inpidi-m di ganha prémius. Kal ki é pa N faze? Si N faze kel-la, pode ser ki N spiga uma grandi má na kes kuzas ki pa mi é konsideradu inportanti sima patrosínius, prémius, shows, N pode ka faze na nha país i N pode sufri un backlash grandi ki é sosiedadi interu ô peloménus un sosiedadi Konservador e un otu parti ki é Maria vai com as outras, ou seja, kel-li, a el é ka ten opinion, a el é kel ki sta na moda ke ta bai ku el. Si si kel konservador bai ku un pezu grandi riba di sertu artista, kel Maria vai com as outras ta apoia i ta da un impreson di maioria, ma na verdadi ta kontinua sendu un minoria. Pamodi a grandi maioria gosta disu, kel ki nhos odja la sin. Nton, artista é a el é ta kaba pa aseita ser skravu di opinion públika p'e ivita kanselamentus, ok? Mesmu ki si nu ben odja kel videoclip la, nu ta fla, wow, that shit crazy! XXX, bu sa intendi? Ma Na se na se persepson, é algu limitadu pa ivita un skándalu maior a pontu di prejudika-l artistikamenti, finanseramenti, en termus di shows, di patrosínius i prémius. Nton, izisti kel kel medu la i, sinseramenti, di korason, N ta intende. Na kazu di di Rods Wiris, Rods Wiris dja manda-m un kuza di di Nhunha propi. N sa mandau kontratu pa poi valor ku kre pa nsinou na matagal. AV, Rods Wiris. Oh, ya, ya, kes la ka parse na vídeo não. Oh, xe, kel la ka parse na vídeo. Ma talvez kes kuza la tradu pamodi kel ton di kanselamentu ki e podia sufreba. Oh, xe, kel la ka parse na vídeo. Oh, caralho! Pessoal, ami mi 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 é un komentador, N sta sinplismenti sta ser un ator li sin. N sta ta oi di novu so pa N konfirma si parse algun kuza na vídiu. Crazy cenas. Ka parse tudu kuza na vídeo no. Ya, Neyna, Neyna no, Nhunha, aceita kontratu di Rods Wiris bai Matagal. Pamodi bo bu ta xinti super avontadi ta faze isu i Matagal é un bon lugar. É un ótimu lugar pa bo. Ma ya, Bu sa ta intende kel kuza ki ki N sa ta flaba di artistas es xinti un sensason di ser skravu di opinion públika pa ivita kon ki es perde patrosínius, prémius, shows i tal, ivita un kanselamentu es ta kaba pa ser skravu di opinion públika. Ma, pergunta ki ta fika li sin é, Múzika el é sujestivu pa pô pensa na Vuku vuku nu sa bakuteku paa! Bu sa intende? Letra, titlu é sujestivu pa tum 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 Bu sa intende? Yes! Bu sa intende? É sujestivu. Pesoas ki é konvida, N ka konxe kes otu mutu dretu, má es tudu involve na un sentidu sensual seksual em termos di kel ki nos odju sa ta odja i nos menti ta imajina, sertu? Nton, múzika sa ta sujiri isu avontadi. Dja bu mostra isu avontadi. Bu atxa ma kel otu é izajeru pa algen ka pensa más kuzas? Ô talvês YouTube fla si, Kel-li nu ta korta, nton rapás ben idita vídiu di novu pa tra sértus pártis? Pode ser ki é isu tanbê. Má é un téma ki nu ta ben faze-l gó di un fórma dizenvolvidu más pa frenti, ki nu ta ben fala di kuzê ki é ser skravu di opinion públika i xinti medu di faze múzika sima rialmenti bu ta krê faze, pamodi públiku ta kansela-u. I nos nu odja uns imajens crazy, nu imajina, yow, Nhunha é crazy, yow. Nu ta imajina Nhunha konvidadu pa un vídiu, ten ki ser crazy, bu sa intende? Má, medu di opinion públika ta faze-u kontrola kuzas ki bo bu ta bo bu ta bu ta pui na bu videoclip. Bu intende? Nen tudu algen ka ten koraji ki JP tevi na Pretinha ô na Santa ki Senta ô na Melanina i pur aí vai. Situason é, dexa bu opinion na komentáriu i kuzê ki nu ta faze? Nu ta ben faze un un trabadju baziadu sô en relason a kes kuzas li, ok? Un grandi abrasu la i fla-m la si bu ta konkorda ku Rods Wiris. É nos!